Pamiarsa, medalnyane surat edaran Gubernur Bali pinaka penampen kasus COVID-19 ring Bali, krama taler kapatutang nincapang protokol kesehatan. Samian parikrama ring jaba mangda kaandegang kantos PPKM darurat kapuputang. Pengurus DPD Gerakan Cinta Indonesia Gercin Bali Wayan Sukayasa maosang, nglanturang SE Gubernur Bali nomor 9 warsa 2021 indik PPKM darurat, krama Bali kapatutang anutin peraturan pemerintah daerah sajeroning ngraksa keselamatan krama. Tios punika krama Bali sane akehan maagama Hindu, majeng angga sane madue pangrencana nglaksanayang parikrama agama ring galahe mangkin, janten madue resiko. Parikrama agama sida kalaksanayang sasampun polih ijin saking pemerintah. Makatah ayahan ring fasilitas umum katutup ajebos, anut SE Gubernur Bali tur krama mangda maparikrama saking jero kemanten. Upacara pawiwahan prasida kaandegang utawi kalanturang sasampun PPKM darurat. Protokol kesehatan katincapang malih antuk maprakanti sareng Satgas COVID-19 kabupaten kota miwah desa adat tur pecalang sane kaguyub ring posko gotong royong. Karena apa? Situasi situasional saat ini sangat beresiko. Namun tetap penundaan itu akan dilakukan selanjutnya dengan izin mungkin prokes dari misalnya Satgas Covid kabupaten dengan menggunakan pembatasan orang dalam hal itu. Yang kedua, mungkin layanan-layanan dari tempat umum, fasilitas umum, sebaiknya ikuti surat edaran bahwa ditutup sementara, masyarakat tetap bisa melakukan aktivitas di dalam rumah. Jadi untuk menghormati serta menjaga kesehatan, baiknya olahraga di rumah atau di lingkungan sekitar sehingga tidak mengganggu aktivitas orang lain. Karena pemerintah itu melakukan pembatasan kegiatan masyarakat darurat. Ini hanya pembatasan, bukan pelarangan. Jadi masyarakat semestinya agar lebih baik bisa menyikapi tersebut, sehingga kita sebagai masyarakat Bali selalu disiplin. Kaptiang pandemi COVID-19 sida digelis matilar mangda ekonomi sida mawali degdeg. Pungkuran malarapan sima dresta anyar sane pacang kamargiang malih, pemerintah patut nincapang pidabdab sajeroning nyiagayang sarana kesehatan, minakadi rumah sakit utawi sekolah-sekolah berstandar prokes, saha sekolah sane kajangkepin sarana pelindung kesehatan, sakadi genah ngrajikin tangan, miwah sarana penyokong daring luire internet. Ekayana miwah Artaya, Bali TV.